גיימיר, זאגט די הייליגע גמרא, אונז האלט מיר אינמיטן א מחלוקת, אונזער משנה איז געווען, די נושא פון אונזער משנה איז געווען, אויב וועגן עדים זוממין, אין אונזער משנה איז אונז האלט מיר דף ע"ג עמוד א', לימא כתנאי. אין אונזער משנה האט מען גערעדט וואס געשעט ווען צוויי עדים קומען זאגן אין בית דין אז ראובן האט גע'גנב'עט. יעצט קומען די זעלבע מענטשן, זיי זאגן נאכאמאל אז ראובן האט גע'שחט'ן דאס ער האט גע'גנב'עט, איז דעמאלט דארף ער צאלן ד' וה'. פיין. יעצט אויב זענען ניזום געווארן, אויב זענען ניזום געווארן אויף די טביחה ומכירה, איז דעמאלטס דארפן זיי, דארף די גנב נאך אלץ צאלן כפל, דארף די גנב נאך אלץ צאלן כפל, אבער ס'איז חזקי'ס קינדער, חזקי, טו מיך א טובה, please. איז איז אויב זענען ניזום געווארן, וואס איז דא געשען? זיי די זעלבע, לאמיר לערנען די משנה אינעווייניג סתם עס וועט נעמען א second. גנב על פי שניים וטבח ומכר על פיהם ונמצאו זוממין. ער האט ער האט גע'גנב'עט, צוויי עדים האבן געזאגט ער האט גע'גנב'עט, און זיי ביידע האבן געזאגט טבח ומכר, און נאכדעם נמצאו זוממין איז משלמין הכל. פארוואס? ווייל זיי, מיני זענען געווארן ניזום אויף ביידע טענות. און זיי האבן געוואלט אים מחייב זיין ד' וה' דארפן זיי צאלן ד' וה'. גנב על פי שניים, אבער טבח ומכר על פי שניים אחרים, און אלו ואלו נמצאו זוממין איז די ערשטע צאלן כפל, און די צווייטע צאלן, וואס איז די idea פון זוממין? אז די עדים זוממין דארפן צאלן דאס וואס זיי האבן געוואלט מחייב זיין דעם מענטש בשקר, איז דארפן זיי דאס צאלן. איז וועגן דעם אויב עס איז געווען צוויי אנדערע groups, איינער אויף די גניבה איינער אויף די ד' וה', דארפן די ערשטע צאלן פאר די גניבה און די אנדערע צאלן פאר די ד' וה'. וואס אויב נאר די צווייטע זענען געווארן ניזום, און די ערשטע עדות stands, איז דעמאלטס דארף די גנב צאלן כפל, און די צוויי חברה צאלן ד' וה'. וואס אויב נאר די ערשטע איז געווארן ניזום נישט די צווייטע, איז דעמאלטס צאלט מען גארנישט, meaning זיי, זיי, די ערשטע דארפן צאלן כפל, אבער די ד' וה' דארף קיינער נישט צאלן ווייל עס איז נישטא קיין גניבה, און אין קיין גניבה אין קיין טביחה ומכירה. יעצט האבן אונז געזען א מחלוקת יעדע מאל ס'איז דא עדים זוממין איז ווי די עדות, עדים זוממין זענען געקומען אין בית דין, עדים, עדים זענען געקומען אין בית דין, ראש חודש ניסן זאגן עדות. ראש חודש אייר זענען געקומען אנדערע עדים זאגן עמנו הייתם. דערווייל שטימט די מעשה? יעצט, ווען ווערן די עדים פסול? ווערן די עדים פסול retroactively פון ראש חודש ניסן ווייל דעמאלטס האבן זיי געזאגט שקר אין בית דין, אדער ווערן זיי נאר פסול לעדות מכאן ולהבא, פון ראש חודש אייר און ווייטער וואס מ'האט established אין בית דין אז זיי זענען שקרנים, פון דעמאלטס און ווייטער זענען זיי פסול, אבער פון ראש חודש ניסן ביז ראש חודש אייר, דעמאלטס זענען זיי כשר לעדות אפילו די עדות האט זיי געמאכט פסול געווען ראש חודש ניסן. ס'איז מחלוקת אביי ורבא. די question וואס איז געווען דא נעכטן, און דאס האט מען אדורכגעטון נעכטן. ס'איז מחלוקת אביי ורבא מיט די סברות שבו. אבער, we missed you גראדע yesterday. We missed you. הא? יא אבער ס'איז א principle, ס'איז נישט אז אונז האבן נישט קיין צייט. איז איז על כל פנים איז דאס איז די וואס? יא יא איין מינוט איז איז דאס די מחלוקת אביי ורבא אויב למפרע נפסל אדער מכאן ולהבא נפסל. לימא כתנאי. היו שניים מעידים אותו שגנב, מען דארף האלטן קאפ מיט די מעשה. היו שניים מעידים אותו שגנב, צוויי מענטשן קומען זאגן עדות אז אז איינער האט גע'גנב'עט, והן מעידים אותו און די זעלבע מענטשן זאגן אויכעט שטבח. והוזמו על הגניבה. איז דאס איז בעצם די מעשה וואס שטייט אין אונזער משנה, אז ס'קומען צוויי אירע, די גראדע די מעשה specifically שטייט נישט אין די משנה, אבער עס איז נלמד פון וואס שטייט אין אונזער משנה, אז ס'איז ס'קומען צוויי צוויי חברה האבן געזאגט אז ראובן האט גע'גנב'עט און און האט גע'שחט'ן די בהמה, זיי האבן אים יעצט מחייב געווען אין בית דין ד' וה'. יעצט קומען עדים און די עדים זענען מזים נאר די ערשטע, די עדים ווייסן נישט וועגן די טביחה ומכירה, זיי זאגן זונטאג וואס דו זאגסט אז דו האסט מיר געזען זונטאג גנב'ענען, זונטאג ביסטו געווען מיט מיך אין קאליפארניע, און ממילא זונטאג קען נישט זיין און ממילא איז די עדים וואס האבן געוואלט מחייב זיין אויף די גניבה, די די עדות איז בטל, יעצט למעשה היות די ערשטע part פון די עדות איז בטל, עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה, אויב א חלק פון איין עדות איז אויס, איינער קומט מיט א testimony, און part פון זיין testimony איז ליגנט, די הלכה איז מען ווארפט ארויס די גאנצע testimony, אפילו די אנדערע זאך קען נאך זיין אמת, נישט קיין חילוק, אויב עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה. איז דא, היות די גניבה איז שקר, און ממילא די גאנצע זאך איז אין די garbage. איז דאס איז די ערשטע הלכה, שניים מעידים שגנב ואין מעידים שטבח והוזמו על הגניבה עד שבטלה מקצתה בטלה כולה. הוזמו על הטביחה, אויב זענען ניזום געווארן נאר אויף די טביחה, נישט אויף די עצם גניבה, הוא משלם תשלומי כפל והן משלמים תשלומי ד' וה'. איז. זיי צאלן, די עדים דארפן צאלן אויף די טביחה מכירה, אויף די אויף די טביחה מכירה, אבער די גניבה למעשה איז טאקע א גנב, אונז האבן נישט קיין שום proof אז די גניבה איז נישט געשען. דערווייל שטימט? פיין. אמר רבי יוסי במה דברים אמורים בשתי עדיות, צוויי separate עדיות, אבל בעדות אחת עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה. אפילו די טביחה וואס דו זאגסט איז, ווען ווען גיי איך זאגן אז דער גנב דארף נאך צאלן, וואס איז דא געשען איז אזוי, די די עדים זענען געקומען, און און די חכמים זאגן אזוי, אויב זיי האבן נאר מזים געווען אויף די number two אויף די צווייטע חלק, איז דעמאלטס איז דעמאלטס די ערשטע בלייבט. זאגט רבי יוסי ווען בלייבט די ערשטע? דאס איז נאר ווען ס'איז צוויי אנדערע עדיות, לאמיר זאגן צוויי אנדערע groups, פשוט פאר די sake פון clarity יעצט, איז לאמיר זאגן ס'איז צוויי אנדערע groups, און די צוויי און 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 מ'האט מזים געווען די צווייטע group, איז דעמאלטס די ערשטע stands. אויב מ'איז מזים די ערשטע group, היות אלץ rely ט אויף די ערשטע group, איז די גאנצע זאך צעפאלן. אבער אויב נאר די צווייטע group, איז דאס זאגט רבי יוסי, ווען זאג איך ווען זאג איך אז אויב די צווייטע group איז צעפאלן שטייט נאך ווען ווען די צווייטע עדות איז צעפאלן שטייט נאך די ערשטע, דאס איז אויב ס'איז צוויי אנדערע groups, אבער אויב ס'איז איין עדות איז נישט קיין חילוק וועלכע part פון די פיי וועלכע part פון זייערע עדות איז פסול געווארן עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה, אויב part פון דיין testimony איז ליגנט איז דיין גאנצע testimony אויס. די גמרא גייט יעצט אדורך טון וואס ער מיינט צו זאגן, איז לאמיר זען, דאס איז די ברייתא, פיין. מאי בשתי עדיות מאי בעדות אחת. רבי יוסי איז מחלק צווישן צוויי עדיות און עדות אחת, וואס איז די חילוק? אילימא בשתי עדיות, וואס מיינט שתי עדיות? שתי עדיות ממש דאס מיינט שתי כיתות. און וואס מיינט עדות אחת? בכת אחת, בזה אחר זה, אז א כת אחת איז זענען געקומען זונטאג זאגן אז עס איז גע'גנב'עט מאנטאג זענען די זעלבע מענטשן געקומען זאגן אז עס איז גע'שחט'ן געווארן. ואמר רבי יוסי, בעדות אחת בכת אחת בזה אחר זה כי מצד הגניבה והדר מצד הטביחה. כי מצד הטביחה עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה ואיצטמא להו אגניבה מהיכי תיתי הך. זאגט ער אזוי, וואס מיינט שתי עדיות וואס מיינט עדות אחת? איז די logical זאך צו זאגן איז אזוי, וואס אונז האבן מסביר געווען פריער, שתי עדיות מיינט אויב ס'איז דא צוויי אנדערע groups פון מענטשן, און יעצט אויב די צוויי, איז וואס מ'זאגט איז אזוי, אויב די ערשטע group איז געווארן אויס, איז נישט דא קיין case, ווייל טביחה מכירה rely ט אויף די fact אז ס'איז געווען דא א גניבה, איז אויב די ערשטע group איז אויס, דאס איז שוין געשטאנען אין אונזער משנה, איז די גאנצע case אין די garbage. אויב די צווייטע group איז אויס, איז דעמאלטס נאך אלץ דא א דאס, ווייל למעשה אונז האבן establish ט די ערשטע group, א כשר'ע group פון עדות אז דער איז א גנב, ער דארף צאלן כפל, יעצט קומען א אנדערע group וואס האבן געוואלט מחייב זיין ד' וה', איז דער ג' וד' וה' דארף די צווייטע group צאלן. זאגט רבי יוסי, דאס איז טאקע בשתי עדיות, אבער בעדות אחת דאס מיינט אז איין group פון מענטשן איז געקומען זונטאג זאגן ער האט גע'גנב'עט, און די זעלבע צוויי מענטשן זענען געקומען זאגן מאנטאג אז ער האט גע'שחט'ן, זאגט רבי יוסי אז אפילו אונז האבן נאר גע'פסל'ט די עדות פון מאנטאג, גייען אונז אויך ארויסווארפן די עדות פון זונטאג, מהיכי תיתי הך. פארוואס? זונטאג זענען זיי כשר'ע עדות. זיי זענען געקומען זונטאג זאגן ער האט גע'גנב'עט, מאנטאג זאגן זיי ער האט גע'שחט'ן. יעצט איז געקומען און מ'האט גע'פסל'ט די מאנטאג. זאגט רבי יוסי אז בעדות אחת, עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה. מהיכי תיתי. פארוואס? זונטאג זענען זיי כשר'ע עדות, קען זיין מאנטאג האבן זיי אפגעמאכט זיי ווילן ווערן שקרנים. אבער וויאזוי קענסטו ארויסווארפן די עדות פון זונטאג וועגן דו האסט גע'פסל'ט די עדות פון מאנטאג? עס קען נישט זיין אז ווען רבי יוסי זאגט עדות אחת און שתי עדיות מיינט ער צוויי groups פון עדים. לעולם רעדט מען פון איין group all along. ס'איז נאר דא איין איין group. וואס מיינט עדות אחת וואס מיינט שתי עדיות? איז שתי עדיות מיינט אז זיי האבן געזאגט זונטאג האבן זיי געזאגט גע'גנב'עט און מאנטאג האבן זיי געזאגט גע'שחט'ן. איז יעמאלט ווען איך זאג ווען איז רבי יוסי האלט רבי יוסי אז ווען איך זאג די נאר מאנטאג איז אויס, זונטאג ווייטער stands. וואס מיינט עדות אחת? עדות אחת מיינט זיי קומען אריין אין בית דין און זיי זאגן ער האט גע'גנב'עט און ער האט גע'שחט'ן. איין גרויסע מימרא זאגן זיי. און דעמאלטס און דעמאלטס היות א חלק פון די איין דיבור וואס זיי האבן גערעדט איז אויס ווארף איך שוין ארויס די גאנצע דיבור. לאמיר זען. די דיבור איז די זעלבע, שאלה איז די. ניין ניין ניין, ס'איז איין גרויסע דיבור. כן? עמנו, ניין זיי זאגן אזוי, אונז האמיר געזעהן ער האט גע'גנב'עט אויף זונטאג און ער האט גע'שחט'ן אויף מאנטאג. מאנטאג זענען געווען מיט אונז אין וועגאס. אבער די הגדה, די הגדת עדות איז איין הגדת עדות. יא? די ווארט איז, די ווארט איז נישט די ווי מען זאגט עס אין בית דין, די בית דין ראיה איז איין בית דין. פשט איז, כ'האב עס געמיינט ווייל בעצם די הגדה איז די זעלבע, די מענטשן זאגן עס די צוויי מענטשן זאגן די זעלבע. ניין ניין ניין, נאכאמאל, הגדת עדות, הגדת עדות מיינט וואס זיי זאגן אין front פון בית דין. הגדת עדות מיינט די testimony וואס זיי זאגן אין בית דין. דאס מיינט אגודת עדות. דאס איז וואס ער מיינט. וואס באדערט דיך? די שאלה איז. because because אוודאי makes a difference because the fact that I was a liar on Monday ניין ניין דאס מיינט אגודת עדות. פיין okay. איז. מוז לערנען נאכאמאל די גמרא האט שנעל אדורך געלערנט, זאגט די גמרא מאי בשתי עדיות מאי בעדות אחת, אילימא בשתי עדיות מיינט בשתי עדיות ממש דאס הייסט בשתי כתי עדים, איז דעמאלט און בעדות אחת מיינט בכת אחת בזה אחר זה זונטאג און מאנטאג, און ואמר רבי יוסי אז בעדות אחת דאס בכת אחת זה אחר זה זונטאג און מאנטאג, כי מצד הגניבה אויף זונטאג והדר מצד הטביחה אויף מאנטאג, כי מצד הטביחה אויב איך פסל די מאנטאג'דיגע עדות עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה, ואיצטמא ליה הגניבה אויך אויף זונטאג, מאי ס'טייך א. פארוואס? אלא לאו בשתי עדיות מיינט בשתי עדיות רעדט אויך ביידע זאכן זענען צוויי מענטשן. נאר וואס? נאר ס'קען שתי עדיות און מיין כת אחת בזה אחר זה אז ס'איז זונטאג און מאנטאג און ס'כאילו ס'איז בעצם וואלט געקענט זיין צוויי אנדערע groups. אבל בעדות אחת מיינט וואס? בבת אחת אויף די זעלבע צייט. I'm sorry, אבל עדות אחת בבת אחת לא, דהיינו רבי יוסי קומט זאגן לאפוקי אז עדות אחת בבת אחת דעמאלטס נעם איך נישט, דעמאלטס איז עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה. וסברוה און די גמרא האלט יעצט אזוי, דכולי עלמא תוך כדי דיבור כדיבור דמי. נישט דא קיין מחלוקת רבי יוסי און די חכמים אויב תוך כדי דיבור כדיבור, יעדער האלט תוך כדי דיבור כדיבור דמי. באלד גייט די גמרא בעסער מסביר זיין וואס דאס מיינט, אבער תוך כדי דיבור כדיבור דמי מיינט אז אז א מענטש וואס רעדט אפילו ער זאגט מען קען דאך נישט זאגן זאכן אויף די זעלבע צייט, זכור ושמור בדיבור אחד נאמרו. א מענטש האט נישט די כח צו זאגן צוויי זאכן אויף די זעלבע צייט, און ממילא אפילו איינער זאגט עפעס גלייך נאך ער זאגט עפעס אנדערש, איז קען מען נאך צוריק נעמען די פריערדיגע דיבור, איז אדער קען עס ווערן גערעכנט ווי איין גרויסע דיבור, אדער קען מען עס אפילו צוריק נעמען. על כל פנים איז כולי עלמא מודה אז תוך כדי דיבור כדיבור. און וואס איז די מחלוקת יעצט רבי יוסי און די חכמים? פארוואס לויט רבי יוסי איז עס פסול די גניבה אויכעט, און לויט די חכמים נאר די טביחה איז פסול? מנהג אזוי, רבי יוסי שטעלט יעצט אוועק א מחלוקת צווישן אים און די חכמים. די חכמים זאגן, וואס זאגן וואס זאגן די חכמים? די חכמים זאגן אז אויב אויב ס'איז געווען א עדות אויף די טביחה איז די גניבה נאך stands. רבי יוסי זאגט אז נישט. יא, רבי יוסי זאגט במה דברים אמורים, לכאורה דינגט זיך רבי יוסי, רבי יוסי קומט דא נישט מסביר זיין די חכמים, רבי יוסי קומט זיך דינגען מיט די חכמים, קומט אויס אז דא איז א מחלוקת רבי יוסי און די חכמים, אויב מענטשן, אויב איין כת עדים האבן געזאגט א עדות בתוך כדי דיבור, ער האט געזאגט, זיי האבן גע, ער האט גע'גנב'ט אויף מאנטאג און געש, ער האט גע'גנב'ט אויף זונטאג און גע'שחט'ן אויף מאנטאג, ס'קומען עדים און זיי פסל'ען די מאנטאג. לויט די חכמים איז די גניבה stands, לויט רבי יוסי די גניבה doesn't stand. און וואס איז די מחלוקת? ביידע האלטן תוך כדי דיבור כדיבור דמי. דאס מיינט ביידע האלטן אז ס'איז איין גרויסע אגודת עדות. איז אויב אזוי פארוואס לויט די חכמים זעמער נאך איז די עדות פון זונטאג כשר? כ'וועל דיר זאגן פארוואס. ווייל די חכמים האלטן מכאן ולהבא הוא נפסל. די חכמים האלטן אז יעדע מאל ווען עדים ווערן ווען ווען עדים זוממין ווען עדים ווען עדים זוממין ווערן נפסל ווערן זיי נאר נפסל מכאן ולהבא פון ווען מ'האט זיי געמאכט פסול אין בית דין און ממילא איז די עדות פון די טביחה האט מען געפרואווט אין בית דין איז קיינמאל נישט געשעהן און ממילא דאס האט א דין פון עדים זוממין אבער די עדות פון די גניבה אפילו עס איז געווען א חלק פון די זעלבע דיבור וואס איז נפקא מינה איך פסל יעצט איך פסל נישט דעמאלטס און ממילא די עדות פון גניבה שטייט נאך. מה שאין כן רבי יוסי האלט למפרע נפסל, און ממילא ווערט מען נפסל פון די מינוט פון די הגדה סדר, און דאס איז ביי איין גרויסע הגדה ווארף איך ארויס די גאנצע זאך. וואס, איין מינוט, וואס טוט מען מיט עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה? ס'איז בעצם צוויי אנדערע עדיות לכאורה. ס'איז נישט די זעלבע מעשה, ס'איז צוויי אנדערע מעשות. וואס איז די זעלבע מעשה? ניין ס'קען זיין די זעלבע מענטש, וואס א חילוק אויב איך זאג זונטאג האסטו געזאגט איין זאך מאנטאג עפעס אנדערש פארשטייסטו אז איך גיי נישט איך גיי נישט ווי הייסט עס זונטאג און מאנטאג אפילו ס'איז די זעלבע מענטשן איך גיי נישט פסל'ען retroactively די שאלה איז פארוואס פסל'ט מען דעם מענטשן retroactively אויב אונז האבן נאר proof אויף די צווייטע זאך נישט אויף די ערשטע זאך איז אויב איך זאג למפרע איז היות איין גרויסע הגדה ווערן זיי פסול פון די ערשטע מינוט. לאמיר זעהן. לאמיר זעהן אזוי. במאי קמיפלגי? רבנן סברי מכאן ולהבא נפסל וכיוון דמהאי שעתא קא מיתזמי, ווען פון די מינוט ווען ווען ווערט ער פסול? ער ווערט דאך נאר ניתזם אטביחה דקא איז איז ער ווערט נאר מיתזם פון די מינוט וואס מען פרואווט אז פון אז ער איז א אז אז ער איז א איידעם זאמען פון דעמאלטס פאראויס איז דעמאלטס אזוי, אטביחה דקא מיתזמא, טביחה למעשה איז האט מען אים מזים געווען איז איתזם, איז די טביחה אוודאי דארף ער נישט צאלן דער גנב, ווייל די טביחה האט מען געפרואווט איז קיינמאל נישט געשען. אגניבה דלא מיתזמא, אבער די גניבה וואס אויף דעם איז נישט געווען קיין זימון איז לא איתזם. רבי יוסי סבר למפרע נפסל, וכיוון דמיד כי אסידי דמיפסלא, וועגן די מינוט וואס ער האט געזאגט עדות זענען זיי געווארן פסול, כי איתזם ליה אטביחה, ווען ער איז געווארן נתזם אויף טביחה, איתזם ליה נמי אגניבה, דהא תוך כדי דיבור כדיבור דמי. זאגט די גמרא, ניין. אמרי, אי תוך כדי דיבור כדיבור דמי, אויב מען האלט תוך כדי דיבור כולי עלמא למפרע נפסל, לכאורה וואס יהושע האט געוואלט זאגן. איך פארשטיי דאס די סיבה. אויב תוך כדי דיבור כדיבור, איז זיכער די גאנצע דיבור גייט אין garbage. ווייל ס'איז איין גרויסע דיבור. און אויב א חלק פון די דיבור איז נישט גוט, איז גייט די גאנצע זאך. עס קען נישט זיין דא אז די רבנן זאל האלטן אז תוך כדי דיבור כדיבור, און זאגן אז די ערשטע הגדה פון די גניבה זאל זיין כשר. אלא הכא בתוך כדי דיבור כדיבור דמי, דאס איז די מחלוקת. קמיפלגי. רבנן סברי תוך כדי דיבור לא כדיבור דמי. וועגן דעם זאגן זיי אז די עדות פון די טביחה מיט די עדות פון די גניבה האבן נישט קיין שייכות. און אויב אזוי, ביסט געווארן ניזום אויף די טביחה, לחיים תאמר לשלום. אבער אויף די גניבה נישט. מה שאין רבי יוסי סבר תוך כדי דיבור כדיבור דמי. געוואלדיג. איז דאס דאס די הסבר פון די מחלוקת. און ממילא איז נישט קיין ראיה בכלל אז דאס האט צו טון מיט דעם ענין פון למפרע הוא נפסל אדער מכאן ולהבא הוא נפסל, קען בעצם זיין יעדער האלט למפרע הוא נפסל. קען זיין יעדער האלט מכאן ולהבא הוא נפסל. יא, אבער די גמרא האט גע'פסק'נט למפרע הוא נפסל. אונז האמיר געוואלט דא זאגן אז דער וואס זאגט מכאן ולהבא הוא נפסל האט וואו זיך אוועקצושטעלן דא. יא, אונז האמיר אז דא אז דא מחלוקת תנאים דא און די זעלבע מחלוקת ווי אביי ורבא. למעשה מען קען, ביסט גערעכט, מען קען איינזעצן די מחלוקת אביי, ס'איז נישט קיין נפקא מינה. specially מען קען איינזעצן די מחלוקת אפילו שלא ווי די גמרא געוואלט לערנען. דאס מיינט מען קען זאגן אז ביידע האלטן מכאן ולהבא נפסל. און און די גאנצע מחלוקת איז אויב תוך כדי דיבור כדיבור דמי. יא, שטימט, שטימט זייער גוט, beautiful. יעצט לאמיר גיין אזוי. יעצט זאגט די גמרא, קומט אויס אז דיין, וואס זאג, וואס זאגן אונז יעצט? אז די סיבה וואס רבי יוסי פסל'ט ווען איינער זאגט גניבה און טביחה אין איין דיבור, און אונז פסל'ען די טביחה, אז מען ווארפט ארויס די די גניבה אויכעט, וועגן תוך כדי דיבור כדיבור דמי. איז אויב עס האט גארנישט צו מיט למפרע נפסל, אויב אזוי איז עס נישט אמת, ווייל אונז האבן א גמרא וואס זאגט, אונז האבן א ברייתא ווי מ'זעט רבי יוסי האלט נישט תוך כדי דיבור כדיבור דמי, וסבר רבי יוסי תוך כדי דיבור כדיבור דמי, והתנן, הרי זו תמורת עולה תמורת שלמים, וואס איז א תמורה? א תמורה איז א זאך וואס וואס ארבעט נישט בעצם, ס'איז א מענטש האט א בהמה וואס איז לאמיר זאגן א עולה, און ער וויל אראפנעמען די קדושה פון די עולה יעצט ווייל ער וויל עסן די בהמה יעצט, און ער וויל עס ארויפלייגן אויף א אנדערע בהמה און ער גייט ברענגען יענע אלס א קרבן. וואס ער טוט, וואס ער טוט איז, ער זאגט, הרי זה תמורת זה. די בהמה איז אנשטאטס די בהמה. און וואס גייט געשען יעצט? איז ער מיינט אז דאס די בהמה גייט ווערן א עולה. וואס געשעט למעשה איז, ער בלייבט א עולה און ער ווערט אויך א עולה. so ביידע זענען א עולה. so יעצט וואס וואס האט דער מענטש דא געטון? דער מענטש האט צוויי בהמות, ער האט א עולה מיט א שלמים וואס זענען קדוש יעצט. און ער האט א אנדערע בהמה און ער וויל אראפרוקן די קדושה פון די צוויי אויף די. אדער פון איינע פון זיי, דאס איז די מחלוקת. איז לאמיר זען וואס ער טוט, הרי זו תמורת עולה תמורת שלמים, די בהמה איז א תמורה פון די עולה און א תמורה פון די שלמים, נישט אין, תמורת עולה תמורת שלמים. הרי זו תמורת עולה דברי ר' מאיר, ר' מאיר זאגט די ערשטע ווארט וואס ער האט געזאגט, דאס איז חל, די איבעריגע איז שוין דברים בטלים, ממילא איז עס א תמורת עולה. okay. יא זיי האבן אנדערע קידוש. ער האט זיך איינגערעדט ס'גייט ווערן א שלמים מן העולה צו זיין. אונז ווייסן מיר נישט וואס ער האט זיך איינגערעדט. אונז זעהן מיר א מעשה. ער האט געזאגט עפעס. ער זאגט נישט די צוויי. ער זאגט תמורת עולה, תמורת, דא שטייען א עולה מיט א שלמים. ער זאגט די בהמה איז א תמורת עולה, די בהמה איז א תמורת שלמים. איז דאס גייט זיין איינע פון די מחלוקת. ס'איז דא multiple וועגן, אונז ווייסן מיר נישט וואס ער וויל. אונז גיימיר פרובירן אויסצופיגערן וואס ער וויל, און די שאלה איז צו אונז care ן אפילו וואס ער וויל. so ר' מאיר זאגט דאס איז א עולה, ווייל די רגע וואס ער האט געזאגט הרי זה תמורת עולה, איז די בהמה געווארן א תמורת עולה, און געענדיגט. די בהמה איז געווארן א עולה. יא, די נפקא מינה צווישן א עולה און א שלמים איז, א עולה איז קדש קדשים, שחיטתו מצפון, און מען ווארפט די גאנצע, מען איז מקריב די גאנצע זאך אויף די מזבח, א שלמים איז קדשים קלים, מען קען עס עסן אין גאנץ ירושלים, און זרים קענען עס עסן, ס'איז ריזיגע חילוקים, מען קען עס עסן פאר לענגער, מנהג נישט לענגער, יענץ עסט מען בכלל נישט דאס עסט מען יא, פיין. רבי יוסי אומר, אם לכך נתכוון מתחילה, הואיל ואי אפשר לקרוא שני שמות כאחד דבריו קיימין. אז ס'קען זיין אז ער האט טאקע געוואלט מאכן ביידע צוזאמען, ער האט געוואלט מאכן די בהמה ביידע, יעצט די בהמה קען נישט, אבער די בהמה גייט ווערן א האלבע תמורת עולה און א האלבע תמורת שלמים, און יראה עד שיסתאב, מ'קען גארנישט טון מיט דעם. און so דאס איז option number one. ואם אמר תמורת עולה ונמלך ואמר תמורת שלמים, אויב ער האט עס געזאגט אויף א וועג ווי ער ציט צוריק, אויב זאגט ער סתם תמורת עולה תמורת שלמים מיינט עס אז ער וויל ביידע, און ס'ווערט ביידע, און מ'קען נישט מקריב זיין די בהמה נישט אהין נישט אהער. אבער אויב זאגט ער עס אויף א אופן ווי ער ציט צוריק, איז נמלך, איז דעמאלטס זאג איך אז מ'קען נישט צוריק ציען, און הרי זה תמורת עולה. זאגט די גמרא והוינן בה, נמלך פשיטא. וואס הייסט אוודאי קען מען נישט צוריק ציען, האסט געמאכט א בהמה א קרבן, ווי ווי מאכט עס זאלסט קענען צוריק ציען? האסט געזאגט הרי זה תמורת עולה, איז די בהמה יעצט געווארן א קרבן עולה. יעצט האסטו צוריק געצויגן, איז זאגט רבי יוסי אז נאך אלץ בלייבט א עולה, נו וואס האסטו געמיינט? מ'קען עפעס צוריק ציען? אויב מ'קען צוריק ציען וואס דארף ער די גאנצע פראבלעם מיט דעם? קען ער צוריק ציען א יאר שפעטער, ער האט מקדיש געווען די בהמה די תמורה דא וואס דארף מאכן א תמורה צי צוריק? מ'קען דאך נישט צוריק ציען, נישט דא די game פון צוריק ציען. די גמרא פשיטא, מ'קומט דאך דא זאגן אז מ'קען נישט צוריק ציען. אמר רב פפא ניין, נמלך בתוך כדי דיבור קאמרינן. אז מ'רעדט אז ער האט צוריק געצויגן תוך כדי דיבור, קומט רבי יוסי זאגן אפילו עס איז תוך כדי דיבור האסט געזאגט הרי זה עולה און דו ציעסט צוריק און דו זאגסט אה, און אפילו קענסטו נישט צוריק ציען. איז זעסטו פון דעם אז רבי יוסי האלט אז תוך כדי דיבור לאו כדיבור דמי. איז אויב אזוי, דא ביי אונזער ברייתא זעט מען אז ביי איין group פון עדים וואס זיי האבן געזאגט ער האט גע'גנב'עט און ער האט גע'שחט'ן, ער האט גע'גנב'עט זונטאג און גע'שחט'ן מאנטאג. אויב מ'איז זיי מזים אויף מאנטאג ווארפט מען ארויס זונטאג היות ס'איז תוך כדי דיבור ס'איז איין גרויסע עדות ווארפט מען ארויס די גאנצע זאך. איז ווי קען זיין? רבי יוסי האלט יא תוך כדי דיבור אדער נישט? אין אנדערע ווערטער בעצם אזוי. בשלמא אויב דו גייסט לערנען אז למפרע הוא נפסל. ניין, איך בין נישט זיכער אויב ס'גייט גיין מיט אזוי. על כל פנים, לאמיר focus ן. יא, איז, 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 מאך, דו האסט דאך געוואלט איינזעצן די ברייתא לויט רבי יוסי אז תוך כדי דיבור כדיבור דמי ממילא פסל'ט די ערשטע עדות. קענסט דאך נישט זאגן אזא זאך, ווייל דא זעסטו רבי יוסי ביי, ביי, ביי תמורה האלט תוך כדי דיבור לאו כדיבור דמי. אמרינן ניין! אמרי תוך כדי דיבור איז דא צוויי תרי תוך כדי דיבור איז דא. חד כדי שאילת תלמיד לרב וחד כדי שאילת רב לתלמיד. ס'איז דא צוויי צוויי time frames וואס מ'קען אנרופן תוך כדי דיבור. איינס איז שאילת תלמיד לרב, דאס מיינט שלום עליך רבי מורי, דאס איז א לענגערע זאך. און נאכדעם איז דא ווי דער רבי פרעגט פאר די תלמיד, דאס איז גוט מארגן, שלום עליך. ס'איז אסאך א קערצערע time frame, און ממילא רבי יוסי האלט אז די קערצערע איז טאקע כדי דיבור דמי, איז תוך כדי דיבור כדיבור דמי, אבער די לענגערע איז נישט, וועגן דעם אזוי, די עדות אין אנהייב האט מען גערעדט פון די קערצערע, דא רעדט מען פון די לענגערע. כי לית ליה לרבי יוסי כדי שאילת תלמיד לרב, שלום עליך רבי ומורי, דנפיש, זייער לאנג, כדי שאילת רב לתלמיד שלום עליך איז שלום עליך דאס איז ליה. פיין. נו אלזא ווען גוט, קלאר. אונז האבן געהאט א מחלוקת, אונז האבן געמיינט אז די מחלוקת למפרע נפסל מכאן ולהבא נפסל. און און למעשה די גמרא מכריע געווען אז די די מחלוקת איז נישט אין דעם, ווייל כולי עלמא די מחלוקת איז אויב תוך כדי דיבור כדיבור דמי אדער נישט, און און אבער לכולי עלמא, ניין אונז האבן נישט קיין opinion אויב אויב למפרע נפסל, כ'מיין די גמרא האט אפילו בעצם לכאורה די גמרא די גמרא וועט בלייבן אז אלץ למפרע נפסל אזוי ווי מ'פסק'נט ווי אביי אז אייביג ווען מ'קומט זאגן עדות אין בית דין פסל'ט מען די עדים פון די ערשט פון די הגדה וואס מ'האט געפרואווט איז נישט אמת פסל'ט מען זיי retroactively. על כל פנים איז האבן אבער דורך דעם האבן אונז געזען נאך א מחלוקת וועגן תמורה, אבער וואס אונז ארויסגעקומען פון דעם איז אז ס'איז דא צוויי צוויי שיעורים פון תוך כדי דיבור, תוך כדי דיבור, איינס איז כדי שאילת תלמיד לרב, און דאס האלט נישט רבי יוסי פון, און איינס איז כדי שאילת רב לתלמיד, און דאס איז לכולי עלמא. אמר רבא. יעצט אונז גיימיר נישט זען די גאנצע conversation אביי און רבא אהין און צוריק, ווייל ס'גייט נעמען. כ'מיין ביז די נעקסטע משנה, א גאנצע בלאט, אונז גיימיר גיין basically ביז, אונז גיימיר stop ן אינמיטן פון די conversation. אבער רבא קומט דא אויפטון אזא הלכה. די הלכה איז, ווען צוויי מענטשן קומען אין בית דין, נישט צוויי מענטשן, אונז גיימיר דארפן האבן פאר די מעשה מינימום, ניין, מ'דארף נישט צופיל. ס'איז דא צוויי כיתה עדים. עס מיינט אזוי, ס'קומען צוויי עדים אין בית דין זאגן אז איך האב גע'גנב'עט אויף זונטאג. יעצט קומען צוויי עדים זאגן איך האב נישט גע'גנב'עט אויף זונטאג. וואס איז דעמאלטס? ניין, ס'איז נישט אמת. ס'איז נישט אמת, plain נישט אמת. נישט אז, לאמיר זאגן אז נישט אז די עדים איז עמנו הייתם, דער מענטש איז עמנו הייתם. יא. אדער ער האט געבארגט הונדערט דאלער, ער האט נישט געבארגט הונדערט דאלער. אונז זעמיר געווען דארט ביי די זעלבע זאך ווי דו זאגסט, אונז זעמיר דארט געווען, אונז האמיר געזען, ער האט נישט געבארגט. ס'איז צוויי כדי עדים. צוויי זאגן אז יא, צוויי זאגן אז נישט. וואס טוט מען מיט אזא מעשה? וואס וועם פאלגט מען? so די פשוטע זאך איז they cancel each other out, געענדיגט, מען טוט גארנישט. מען טוט גארנישט. יעצט, דו קענסט נישט מחייב זיין די צוויי עדים עדים זוממין, לכאורה זאג אז די ערשטע עדים זאל זיין עדים זוממין, זיי האבן געוואלט מחייב זיין א מענטש געלט פאר גארנישט. מאכט אויס, קען זיין ס'איז אמת. ס'איז ס'איז two against two, איך האב נישט קיין שום וועג פון מכריע זיין two against two. די חידוש אריין, די סיבה וואס עדים זוממין ארבעט, איז ווייל זיי דינגען זיך נישט אויף די מעשה. די מורא'דיגע לומדות, מ'דארף דאס פארשטיין. פארוואס ארבעט עדים זוממין יא? ווייל עדים זוממין איז נישט פשט איך זאג איך בין געווען דארט ביי די מעשה און איך זאג it's my word against your word. איך זאג איך בין מעיד אז דו ביסט נישט דארט געווען, איך זאג עדות אויף די עדים, ער זאגט נישט עדים אויף די מעשה, ער זאגט עדות אויף די עדים, און זאג מיר אז ענק זענען געווען אין א אנדערע פלאץ, יעצט זיי קענען זיך נישט טענה'ן ווייל ס'איז דא קיין עדים פארקערט. ס'איז דא צוויי objective עדים וואס זענען מעיד אז די צוויי מענטשן זענען נישט געווען ערגעץ אנדערש. so זיי זענען נישט נאמן על עצמם, און דאס איז א objective group פון מענטשן וואס זאגט אז ענק זענען בכלל נישט געווען אין די געגנט, און ממילא האט מען established אז זיי זענען ליגענערס, קען מען זיי צווינגען און יעצט געבט מען זיי א קנס. דאס איז די חילוק צווישן עדים וואס זענען מכחיש איינער דעם צווייטן און הזמה. וויכטיגע זאך צו פארשטיין. אוודאי זאגסטו די opposite, ווער ביסטו צו זאגן אויף זיך אליינס, דו קענסט נישט זאגן אויף זיך אליינס. אויב דו ברענגסט א אנדערע group פון עדים וואס גייען זאגן די, דעמאלטס גייען זיי מכחיש זיין איינער דעם צווייטן, דעמאלטס cancel ט מען אלעס אויס. יא, לכאורה. פיין. יעצט איז, לאמיר זען. אה, לאמיר נאכנישט זען. איז יעצט רבא זאגט אזוי. עדים, וואס איז געשען איז אזוי, לאמיר למעשה. עדים קומען אין בית דין זאגן אז ראובן האט גע'גנב'עט. שטימט. עדים קומען זאגן, ראובן האט גע'גנב'עט זונטאג, נישטא קיין ראובן האט גע'גנב'עט. נישטא קיין ראובן האט גע'גנב'עט זונטאג איז אויך נישטא. ראובן האט גע'גנב'עט זונטאג אין בארא פארק, יא. א עדות וואס איז נישט אזוי אויסגערעדט איז פסול א עדות בכלל. ס'נישטא אזא זאך זאגן ער האט גע'גנב'עט. יעדע זאך דארף קומען מיט א time און place און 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 א טאג, ס'דא זיבן זאכן וואס דארפן זיין פאר עדות מ'זאל עס accept ן בכלל, ס'דארף ס'דארף זיין שייך, בקיצור, נישט אריין אין דעם, דא קומען מסכת מכות, וואס? יא, ווייל דאס איז נישט וואס צו רעדן, איינער וואס גייט עס טון עדי שקר, עד כדי, אין ירושלמי שטייט, די וועלט איז מייחס די מימרא צו די גר"א, ס'איז אפענע ירושלמי, אז עדים, עדים וואס קומען, און דורך די process פון cross examining זאגן זיי verbatim ווארט ביי ווארט, זענען זיי פסול עדות. ווייל ס'איז צו, ס'איז נישט דא אזא זאך, מענטשן נוצן נישט די זעלבע, אויב ס'איז פונקטליך פונקטליך מכוון, זענען זיי פסול. על כל פנים. וואס איז טאקע יענץ? יא יא יא, פארוואס אלע, פארוואס דעמאלטס? יא, דארט איז אויך די הלכה אזוי, אינטערעסאנט. על כל פנים, איז ווי האלט מען דא? אה, וואס איז געשען איז אזוי, so זונטאג איז געקומען, איז געקומען די די די, נישט זונטאג, נישט קיין נפקא מינה וועלכע טאג, ווייל זונטאג גייט מען נוצן פאר עפעס אנדערש, ניין, אונז גיימיר דארפן זונטאג באלד, so זונטאג איז איז דאס, עדים קומען אריין אין בית דין, זאגן ראובן האט גע'גנב'עט זונטאג אין בארא פארק, צען אזייגער צופרי, יא? קומען צוויי אנדערע עדים און זיי זאגן, ס'איז נישט אמת. so יעצט בעצם they're cancelled out, מען ווארפט ארויס די עדות, ביידע עדות, און ס'איז נישט קיין נפקא מינה. יעצט שפעטער קומען אנדערע עדים זאגן עמנו הייתם. יעצט, ניין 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 ניין, ניין, אויף די ערשטע כת. די חייב, די ערשטע group איז די, איז נישט ווי דו זאגסט, וואס זאגסטו יא? איז די, איז די צוויי עדים קומען זאגן אז די ערשטע group איז עמנו הייתם. יעצט לכאורה, מסברה וואלסטו געזאגט אז ס'איז נישטא קיין דין פון זוממין דא, ווייל מ'האט שוין גע cancel ט די די עדות אין בית דין, רבא זאגט אז ניין. רבא זאגט אז מיט תשובה איז ווי נארמאלע עדים זוממין, כאילו ס'וואלט נישט געקומען מענטשן מכחיש זיין אינצווישן. פארוואס? שהכחשה תחילת הזמה היא. אלא שלא נגמרה. ס'מיינט אז די process האט זיך אנגעהויבן. מין איך אזוי, ווען מענטשן, מ'דארף דא פארשטיין טיפער פון דעם. פשט אזוי, די רצון התורה באמת איז, אז ווען צוויי מענטשן זענען ווילן מחייב זיין א צווייטן אויף ליגנט, וואלטן זיי געדארפט צאלן כאשר זמם. נאר וואס? נאר ביי הכחשה איז עס נישט שייך צו וויסן רוב מאל, ווייל מהיכי תיתי. נאר ווען איז יא שייך? מיט א זימון, מיט עמנו הייתם. איז אויב אזוי, די process פון א עדות שקר איז, אז ערשט גייט איינער זאגן ס'איז א ליגנט, און נאכדעם ס'וועט נעמען צייט ביז ס'קומט אויף די אנדערע עדים וואס קענען זאגן אויף די עדים עמנו הייתם. אבער בעצם זיי זענען, ס'איז איין גרויסע לאנגע process פון זימון. אפילו אין צען יאר ארום. נישט קיין נפקא מינה. איז אמר רבא עדים שהכשו לבסוף הוזמו נהרגין, מ'הרג'עט די עדים. די הכחשה תחילת הזמי, די הכחשה תחילת הזמי, אלא שלא נגמרה, אמר רבא מנא אמינא לה, ווי ווייס איך די הלכה, און יא, יעצט גייט מען דארפן האלטן קאפ אביסל. יעצט די הלכה איז אז א עבד גייט, איז דא א קנס, א עבד גייט ארויס לחירות אויב זיין אדון, אונז האבן דאס געזען אין קידושין דף כ ד ה, אז א עבד גייט ארויס לחירות אויב אויב זיין אדון איז אים מזיק איינע פון די כ ד ראשי אברים. אזוי האבן מיר געזען די דוגמא וואס די תורה נוצט איז שן ועין. יעצט א שן, וואס איז וואס קאסט מער געלט אין די market, א אויג אדער א ציין? ס'איז פשוט. יא, א אויג, יא, א עבד אן א ציין קען מסתם באקומען אסאך ארבעט. אבער א עבד אן א אויג איז א שטיקל פראבלעמאטישע זאך. איז איז יעצט איז אזוי. די מענטשן קומען אין בית דין זאגן אז ראובן האט בלינד געמאכט זיין עבד. וואס געשעט? די עבד גייט יעצט לחירות. יעצט למעשה איז ניזום געווארן די איידעם, דארף די דארף די איידעם צאלן, יא די זוממין דארפן צאלן פאר די עבד די געלט פון זיין אויג. און די עבד גייט צוריק. די עבד גייט נישט צוריק. קיצור. יא, meaning די מעשה, די ברייתא מאכט קלאר נישט קיין sense. אבער לאמיר פשוט פארשטיין וואס די ברייתא זאגט. די ברייתא זאגט אז עדים זענען געקומען זאגן אז דער עבד, אז דער, אז דער באלעבאס האט בלינד געמאכט זיין עבד, בעצם זיי האבן יעצט משחרר געווען דא א עבד. למעשה איז נישט אמת. איז דארפן זיי צאלן געלט פאר די אויג פאר די עבד. די גאנצע זאך וואס זיי וואלטן געדארפט בעצם צאלן א עבד פאר די אדון, יא? זיי האבן ארויסגענומען, קיצור, די גמרא האט דריי קשיות אויף דעם. איז איז מנא אמינא לה, דתניא, מעידני באיש פלוני שסימס עין עבדו והפיל את שינו, ער האט אים בלינד געמאכט און ער האט אים ארויסגענומען די צאן. שהרי הרב אומר כן, ווייל די בעלעבאס זאגט אזוי. יא? קיינער ווייסט נישט וואס דאס מיינט, אבער לאמיר דאס לייגן אין די זייט פאר יעצט. basically ס'לוינט זיך פאר די אדון צו זאגן אזוי. okay. ונמצאו זוממין משלמין דמי עין לעבד, זאגט די היכי דמי, אילימא כדקתני, אויב ס'מיינט אזוי ווי ס'שטייט, דליכא כת אחרינא, איז נישט דא קיין קיין שום אנדערע כת עדים, משלמין דמי עין לעבד, בתר דמפקי ליה לחירות, דמי עינוי קבעי שלומי, ער האט אים געגעבן די גאנצע מענטש, ער האט אים ארויסגעשיקט לחירות, ער איז א free man וועגן מיין ליגנט, איך דארף אים נאך צוגעבן דמי עינוי אויכעט? איך האב געזאגט דא ליגנט, וועגן דעם ביסטו ארויס לחירות דארף איך דיר נאך צוגעבן? כ'האב דאך גענוג געגעבן, ועוד, דמי כולי עבד לרב בעי שלומי, איז זאל מען געדארפט צאלן די ווערט פון די עבד יעצט פאר די רב, מען קען נישט צוריק מאכן, איינער וואס ווערט א בן חורין קען מען שוין נישט צוריק מאכן עבד, ס'איז irreversible, אבער אבער אזויפיל יא, וואס דארפסטו צאלן א אויג, דו דארפסט צאלן א עבד פאר די רב, דו האסט דאך בליגנט, בשקר האסטו אים דא ארויסגענומען זיין עבד. ועוד, שהרי הרב אומר כן, הרב מי ניחא ליה, די די אדון וויל עפעס משחרר זיין זיין עבד, די גאנצע מעשה, ס'פעלט דא א key part פון די מעשה. נו וואס איז יענץ? אלא לאו כגון דאתו בי תרי. די מעשה גייט אזוי, הער, ס'איז א beautiful מעשה. ואמרי, הפיל את שינו סימא את עינו. זיי זאגן, דער אדון האט אים ארויסגעווארפן דעם צאן, האט אים ארויסגעשטויסן דעם צאן, און נאכדעם האט אים געמאכט בלינד. און וואס איז די הלכה מיט דער עבד? נו וואס איז די הלכה? ניין ס'איז נישט נאר ער גייט ארויס לחירות, ער איז ארויסגעגאנגען לחירות ווען די צאן איז אים ארויס, און יעצט די בלינד דארף ער אים צאלן, דארף די אדון צאלן פאר די בן חורין דא בעצם וויפיל ס'קאסט א אויג, ס'איז א ים מיט געלט. ניין, די, we know exactly what came first, די ציין איז געקומען ערשט און נאכדעם איז געקומען די אויג. יעצט איז געקומען נאך א כת עדים און זיי האבן געזאגט אז די אויג איז געקומען ערשט און נאכדעם די ציין, איז דעמאלטס דארף מען נאר צאלן א dentures, דאס קאסט נישט קיין קיין גרויסע תורות. יא, איז דעמאלטס איז אזוי, אלא לאו כגון דאתו בי תרי ואמרי הפיל את שינו סימא את עינו דבעי מיתיב ליה הרב דמי עינו, אז די אדון דארף צאלן דמי עינו, ואתו בי תרי אמצעאי איז געקומען די מיטעלסטע חברה ואמרי עינו והדר שינו, וואס דעמאלטס לויט זיי לא בעי למיתב ליה אלא דמי שינו. דקא מכחשי ליה קמאי לאמצעאי. והיינו שהרב אומר כן. יא, יעצט למעשה וואס גייט געשען איז, אונז גיימיר דא פארשטיין פון ביידע פון זיי אז דער אדון, אז דער עבד גייט ארויס לחירות. יא, ווייל ממה נפשך. האט דער אדון דא יעצט דא געטון עפעס, און ממה נפשך האט ער אים געמאכט די monetary value פון טויזענט דאלער. יעצט די אנדערע אכציג טויזענט דאלער פון בלינד מאכן דאס ווייס איך נישט, אבער די טויזענט דאלער חילוק, דאס די טויזענט דאלער דארף מען יא. שהרי הרב אומר כן, ווייל די צווייטע עדות וואס זאגט אז ערשט איז געווען די אויג דאס לוינט זיך פאר די רב. יעצט וואס איז געשען? וקתני, נמצא זוממין, נמצא זוממין איז דעמאלטס מצוה משלמין דמי עין לעבד. שמע מינה, הכחשה תחילת הזמה. זאגט רבא געוואלדיג! און וואס איז די מעשה צום סוף? שטייט אין די ברייתא אז די עדים דארפן צאלן פאר די עבד, יעצט אויב די מיטעלסטע חברה, די חברה וואס האבן דא געזאגט אז ס'איז נישט געווען די צאן און נאכדעם די אויג, ס'איז געווען די אויג און נאכדעם די צאן, איז דעמאלטס זיי האבן דא געוואלט מפסיד זיין אכציג טויזנט דאלער פון די ווערט פון זיין אויג האבן זיי אים געוואלט מפסיד זיין, און יעצט נמצאו זיי זוממין, איז דעמאלטס דארפן זיי צאלן פאר די עבד דמי עינו. זעהסטו פון דעם אז אפילו הכחשה, אז ס'איז געווען דא הכחשה אינצווישן, נאך אלץ הכחשה תחילת הזמה. דאס איז רבא'ס ראיה. אביי זאגט, אמר אביי, לא, דאפכינהו ואזמינהו. ממאי איז שוין אביי'ס ראיה. אבער וואס אביי זאגט איז אז ס'מיינט ניין. אביי זאגט איך קען איך קען לערנען די ברייתא אן דעם. וואס איז געשען איז אזוי, זיי זענען א, ס'איז נישט דא קיין דריי כיתה עדים דא. ס'איז אריינגעקומען צוויי עדים זאגן די ציין און די אויג. קומען אריין צוויי אנדערע עדים און זיי זאגן ניין. די ערשטע כת האט געדארפט זאגן די ניין, די אויג מיט די ציין. יא. די ערשטע כת עדים האט געזאגט די אויג מיט די ציין, אויב אזוי דארף ער נאר צאלן פאר א ציין. קומט די אנדערע צוויי זאגן, ניין, עמנו הייתם, אבער וואס איז יא געווען, אונז זעמיר אויך דארט געווען, עמנו הייתם זונטאג דארט, אבער מאנטאג איז טאקע געווען די מעשה און ס'איז געווען די ציין און די אויג. און ממילא שטימט אלעס געוואלדיג. דארפן זיי צאלן, די ערשטע דארף צאלן דמי עינו, ווייל ווייל זענען ניזום געווארן. יא, געוואלדיג, און אויב זו האסט נישט קיין ראיה, די עיקר וואס מ'וויל דא ארויסקומען איז אביי טענה'ט צו רבא אז דו האסט נישט קיין ראיה אז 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 יא אז הכחשה תחילת הזמה. און מארגן וועלן מיר זעהן די back and forth ווייטער.